מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף מ ג עמוד א'. לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. מיר האבן געלערנט אין די ערשטע משנה פונעם פרק, איז געשטאנען דארטן דריי פעלער. לאמיר אנהייבן מאכן א קורצע חזרה. די ערשטע פאל איז געווען א מענטש וואס איז אין זיין שטאט, און גוים האבן ארויסגענומען בעל כרחו פונעם שטאט און ארויסגעלייגט אינדרויסן פון די שטאט וואס איז נישטא קיין שום מחיצות. אויף דעם האבן אלע געהאלטן אז ער האט זיך נאר זיין ד' אמות און מער ווי דאס קען ער זיך נישט דרייען. שפעטער איז געווען נאך א פאל, זיי האבן אריינגעלייגט אין א דיר אדער אין א סהר, אויף דעם איז שוין געווען א מחלוקת, רבן גמליאל מיט רבי אליעזר האבן געהאלטן אז ער קען זיך דרייען אינעם גאנצן דיר וסהר, ווייל למעשה איז דא מחיצות ארום דעם, רבי יהושע מיט רבי עקיבא זענען מחמיר געווען און זיי געזאגט ניין, אז כאטשיג ס'איז דא מחיצות, למעשה קען זיי זיך נאר דרייען אין זיין ד' אמות. שפעטער האט פארציילט די משנה א מעשה, אז זיי די אלע פיר תנאים זענען געווען אויף א שיף, און דארטן איז געווען א שאלה, די שיף איז ארויסגעגאנגען מיטן שבת פון תחום שבת, איז רבן גמליאל מיט רבי אליעזר האבן געזאגט אז למעשה עס איז דא מחיצות קען מען זיך דרייען אויפן גאנצן שיף, רבי יהושע מיט רבי עקיבא זענען מחמיר געווען און זיי געזאגט ניין זיי דארפן בלייבן אין די ד' אמות. און דא מיר יעצט אנהייבן די גמרא אויף דף מ ב עמוד ב' 11 שורות ארויף פון אונטן, זאגט די גמרא, אמר רב, האט רב געזאגט, הלכתא כרבן גמליאל בדיר וסהר, די הלכה איז אזוי ווי רבן גמליאל לגבי דיר וסהר אז מען קען זיך דרייען אינעם גאנצן דיר וסהר ווייל ס'איז דא מחיצות, וספינה און אויך ביי די שיף זאג איך אז אויך אז די הלכה איז אזוי ווי רבי גמליאל אז מען קען זיך דרייען אויפן גאנצן שיף. ושמואל אמר, און שמואל זאגט ניין. הלכתא כרבן גמליאל בספינה, לגבי די שיף בין איך דיר מסכים אז די הלכה איז אזוי ווי רבן גמליאל און מען קען זיך דרייען אויפן גאנצן שיף, אבל בדיר וסהר לא, אבער אויפן דיר וסהר האלט איך אזוי ווי רבי יהושע און דו האסט זיך נאר דיין ד' אמות דארטן. איז די גמרא יעצט גייט יעצט אביסל אריין מער אין דעם און מסביר זיין וואס טוט זיך דא, זאגט די גמרא אזוי, דכולי עלמא מיהת הלכתא כרבן גמליאל בספינה, סיי רב סיי שמואל האבן למעשה ביידע גע'פסק'נט אזוי ווי אזוי ווי רבן גמליאל לגבי די שיף, אז מען קען זיך דרייען אויפן גאנצן שיף און דו קענסט גיין ווי דו ווילסט. איז זאגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז די סיבה, ס'הייסט די גמרא וויל בעיקר פארשטיין לפי שמואל, דו שמואל ביסט מחלק צווישן דיר וסהר וואס דארט זאגסטו אז דו דארפסט בלייבן אין דיין ד' אמות, מה שאין כן ביי די ספינה האט ער געזאגט ער איז מסכים די הלכה אזוי ווי שמואל מען קען זיך דרייען אויפן גאנצן שיף, פון דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא, וואס ביסטו דא מחלק און זאגסט אז וואס הלכה איז אזוי ווי רבן גמליאל לגבי די שיף, אבער די הלכה איז אזוי ווי רבי יהושע לגבי די דיר וסהר. זאגט די גמרא, אמר רבה, האט רבה מסביר געווען און געזאגט אזוי, הואיל ושבת באויר מחיצות מבעוד יום, דו ווייסט פארוואס די שיף קענסטו דיך דרייען אינעם גאנצן אין די גאנצע שיף, ווייל דארטן איז געווען די מעשה אז זיי זענען שוין געווען אויפן שיף לכתחילה גלייך ווען שבת איז אריינגעקומען. און ממילא וואס זענען זיי געווען אין די מחיצות פונעם שיף גלייך ביי בין השמשות, און ממילא האבן זיי מקבל שבי קונה שביתה געווען אויפן שיף, האט ער געהאלטן אז די גאנצע שיף איז בעצם אזוי ווי זיין אייגענע פלאץ, און ממילא קענסטו דיך דרייען. מה שאין כן די דיר וסהר, דארטן איז דאך נאר אנגעקומען אינמיטן שבת, די נכרים האבן ארויסגענומען אינמיטן שבת זיי האבן אריינגעלייגט דארטן, און ממילא דארטן פאסט נישט צו זאגן הואיל אז ער האט די מחיצות ווייל ער האט נישט געהאט די מחיצות בין השמשות, און ממילא לגבי די שיף וויבאלד דו ביסט קונה שביתה געווען דו ביסט געווען אין די מחיצות גלייך ערב שבת ווען ווען שבת איז אריינגעקומען ממילא זאג איך אז דו האסט די גאנצע שיף מה שאין כן בדיר וסהר ווייל דו ביסט נאר אריינגעקומען אינמיטן שבת זאג איך אז וואס אז דו האסט זיך נאר דיין ד' אמות דאס איז די סיבה פון רבה אזוי איז רבה מסביר שיטת שמואל. רב זירא אמר, רב זירא זאגט, הואיל וספינה נוטלתו מתחילת ארבע, ומנחתו בסוף ארבע. רב זירא זאגט א צווייטן טעם, רש"י ברענגט דריי פשטים, אבער די דריטע פשט וואס רש"י ברענגט, זאגט רש"י בעצם דאס איז די עיקר טעם. זאגט רש"י אזוי, אז דא איז די שיף פארט דאך אין גאנצע צייט, ס'האלט אין איין פארן, ס'הייסט די מינוט וואס דו ווילסט קונה שביתה זיין לאמיר זאגן אויף דעם פלאץ, און דו ווילסט דיך מאכן דיין ד' אמות ארום דעם, אזוי ווי יעדער איינער ווייסט אז א מענטש וואס בלייבט שטיין, דיין ד' אמות האסטו אייביג. איז לאמיר זאגן די שיף האלט אינמיטן פארן, יעצט ווילסטו קונה שביתה זיין, די פראבלעם איז, דו ווילסט קונה שביתה זיין דא ד' אמות, למעשה איז שיף שוין ווייטער געפארן, סאו יעדעס מאל ווען דו ווילסט קונה שביתה זיין, הייבט זיך אן נאכאמאל פרישע ד' אמות און נאכאמאל פרישע ד' אמות, כאילו ס'איז ווי א טרעדמיל, הייסט ס'האלט אין איין פארן און ממילא קענסטו קיינמאל נישט קונה שביתה זיין. מה שאין כן ביי די דיר וסהר, וואס פשוט א שטייעדיגע זאך, און ממילא זאג איך ביי די דיר וסהר האסטו נאר דיין ד' אמות, ווייל דו ביסט סטאק דארט און ממילא קענסטו קונה שביתה זיין, מה שאין כן די שיף, ווייל ס'האלט אין איין פארן, קענסטו קיינמאל נישט קונה זיין דיין ד' אמות, און ממילא קענסטו ארום גיין אויפן גאנצן שיף. ממילא דאס איז אפילו שמואל מסכים אז דו קענסט גיין אויפן גאנצן שיף. דאס איז אזוי זאגט רש"י, אזוי איז רש"י מסביר. פרעגט די גמרא מאי בינייהו, פראקטיש געזען, וואס איז א חילוק צו איך לערן אזוי ווי רבה, צו איך לערן אזוי ווי רב זירא, צו איך לערן אזוי ווי רבה, וואס ער זאגט ווייל ער האט קונה שביתה געווען דארטן מיט די ווענט, אדער איך זאג אזוי ווי רבה, כאילו עס איז ווי א טרעדמיל, עס איז א זאך וואס פארט ממילא קענסטו קיינמאל נישט קונה שביתה זיין. זאגט די גמרא איכא בינייהו שנפחתו דופרי ספינה. לאמיר זאגן אינמיטן שבת זענען די ווענט אוועק געפאלן, ס'איז געווארן א ראפט, ס'איז פשוט געווארן אלע ווענט זענען אוועק, און האט פשוט די ערד יעצט, איז לפי רבה וואס די גאנצע סיבה איז ווייל ער קונה שביתה געווען די ווענט, ממילא האט ער געקענט גיין אויפן גאנצן שיף, די מינוט יעצט וואס די ווענט זענען נישטא, אויב אזוי פאלט אוועק די גאנצע היתר פון גיין אויפן גאנצן שיף. מה שאין כן לפי רב זירא, וואס זיין סיבה איז געווען אז ס'האלט אין איין פארן, ממילא גייט מיך נישט אן צו איך האב יא ווענט צו איך האב נישט ווענט, למעשה די שיף האלט אין איין פארן, און ממילא בין איך ווייטער קונה שביתה א גאנצע צייט אויף א נייע פלאץ. זאגט די גמרא נאך א סיבה, אי נמי, בקופץ מספינה לספינה, וואס וועט זיין אז ער גייט פון איין שיף צום צווייטן? אויב אזוי, לפי לאמיר מאכן דעם חשבון נאכאמאל, לפי רבה אז וואס אז די ווענט האבן קונה שביתה געווען פאר דיך, די מינוט וואס דו טוישט דיין שיף, קענסטו נישט נישט קונה שביתה אויפן נייע שיף האסטו נישט קונה שביתה געווען, און ממילא קענסטו נישט גיין אויפן גאנצן שיף. מה שאין כן, טאמער די טאמער האט ער געזאגט די סיבה אז ס'האלט אין איין פארן ממילא יעדעס מאל באקומסטו נייע ד' אמות, ממילא קענסטו קיינמאל נישט זאגן דא איז מיין ד' אמות ווייל די שיף האלט זיך אין איין פארן, אויב אזוי ביי אנדערע שיף אויכעט וועט אויך זיין די חילוק און ממילא אויף יענע שיף עסטו אויך קענען גיין דעם גאנצן שיף. פרעגט די גמרא יעצט ורב זירא מאי טעמא לא אמר כרבה, זייער גוט וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, אבער פרעגט די גמרא, דו רב זירא פארוואס זאגסטו נישט אזוי ווי רבה, פארוואס ביסטו נישט מסכים צו די טעם וואס רבה האט געגעבן, רבה האט געזאגט א זייער גוטע זאך אז וואס ווייל למעשה האט קונה שביתה געווען אין די ווענט פון ערב שבת מה שאין כן די סהבי בקעה האסטו נישט קונה שביתה געווען, זאגט ער דיר, זאגט רב זירא אמר לך, מחיצות להבריח עשויות, די מחיצות וואס מען האט דא זענען פשוט להבריח מים עשויות, אז ס'איז נישט באמת'דיגע מחיצות פאר די ווענט, פאר די פאר די שיף אינעווייניג, דאס הייסט ער זאגט אזוי, ווען זאג איך אז וואס, אז די ווענט וואס דו ביסט אינעווייניג דארטן זענען קונה שביתה פאר דיך, דאס איז טאמער די וואנט איז געמאכט פאר די פלאץ וואס דו ביסט אינעווייניג, הייסט לאמיר זאגן דו וואלטסט געווען אין דעם דיר וסע ערב שבת אוודאי וואלטסטו געקענט טראגן דעם גאנצן פלאץ, נאר די ווענט פון דעם שיף זענען דאך נישט געמאכט געווארן פארן שיף פאר אויבן, נאר וואס ס'איז געמאכט פשוט להבריח מים אז די וואסער זאל נישט אריינקומען, און ממילא זאגט ער די ווענט זענען נישט קיין געהעריגע ווענט, ממילא זאגט רב זירא קען איך נישט לערנען אזוי ווי רבה, ווייל איך האב נישט קיין מחיצה דא, די ווענט זאג איך איך האב א מחיצה דאס איז דווקא טאמער די ווענט איז געמאכט פאר דעם פלאץ ווי ער איז אינעווייניג, מה שאין כן די שיף זאגט רב זירא די ווענט איז נאר געמאכט אוועקצושטופן די וואסער, און ממילא קענסטו נישט קונה שביתה זיין מיט אזעלכע ווענט, ממילא זאגט ער די איינציגסטע סיבה ווי אז איך זאל יא קענען פארוואס זאל איך זאגן אז רבן גמליאל מיט רבי אליעזר זיי האבן געהאלטן מ'קען גיין די גאנצע שיף, מוז איך זאגן ווייל זיי האבן געהאלטן די שיף איז געפארן, ממילא ווייל ס'איז געפארן איז ער יעדעס מינוט איז ער ניי באקומט ער נייע ד' אמות, און ממילא קען איך קיינמאל נישט זאגן ווי זיין ד' אמות איז קען איך גיין אויפן גאנצן אויפן גאנצן שיף. פרעגט די גמרא יעצט ווייטער ורבה, מאי טעמא לא אמר כרב זירא, פארוואס האלט רבה נישט אזוי ווי רב זירא? איך פארשטיי זייער גוט רב זירא ער וויל נישט האלטן אזוי ווי רבה, ווייל ער האט געטענה'ט דיין פרינציפעל איז נישט אמת, דאס וואס דו זאגסט דו האסט ווענט, ניין ער האט נישט קיין ווענט, פארוואס ווייל די ווענט זענען פשוט להבריח מים עשויות, אבער פארוואס האלט רבה נישט אזוי ווי רב זירא? זאגט די גמרא, במהלכת כולי עלמא לא פליגי, זאגט רבה, באמת איך קען יא האלטן אזוי ווי דיר, איך האלט בעצם דו ביסט גערעכט, דו זאגסט א מורא'דיגן טעם, דו זאגסט א טעם אז וואס אז וויבאלד די שיף פארט ממילא באקומסטו א גאנצע צייט נייע ד' אמות, איך בין מסכים צו דעם, אבער וואס קומט אויס איז אז במהלכת לא פליגי, אז קיינער וועט זיך נישט חולק זיין אויף דיך, ס'הייסט דו זאגסט א זייער גוטע טעם, און ממילא דאס בעצם דארף רבי יהושע מיט רבי עקיבא אויך מסכים זיין, ווילאנג די שיף פארט, באקומסטו נייע באקומסטו נייע ד' אמות, און ממילא פאסט נישט צו זאגן שמואל האט געפסקנט הלכה ווי רבן גמליאל, וואס הייסט ער האט געפסקנט? אפילו רבי יהושע מיט רבי עקיבא זענען אויך מסכים ווילאנג ס'איז מהלכת באקומסטו א גאנצע צייט נייע ד' אמות, און ממילא קומט אויס לפי דיך אז וואס אז קען נישט זאגן אז פאסט אזוי די הלכה איז ווי רבי יהושע. נאר וואס, כי פליגי בשעמדה, ממילא מוז איך זאגן אז בעצם כ'בין מסכים צו דיך דו זאגסט א גוטן טעם, און וועגן דעם קומט אבער אויס אז טאמער ס'איז מהלכת ווילאנג די שיף פארט איז בכלל נישט דא קיין מחלוקת צווישן רבן גמליאל מיט רבי יהושע, יעדער איינער העט האלטן אז וואס דו קענסט פארן אויפן גאנצן שיף, און אויף דעם האט נישט שמואל געזאגט אז הלכה כרבן גמליאל ווייל יעדער איינער איז מסכים צו דעם, און ממילא כי פליגי בשעמדה, און ווען איז געווען די מחלוקת צווישן רבן גמליאל מיט רבי יהושע דאס איז דווקא טאמער די שיף איז געבליבן שטיין, אז טאמער די שיף האט זיך אפגעשטעלט, קומט דאך אויס יעצט האב איך שוין נישט קיין ד' אמות, זאג איך, דו מוז איך צוקומען צו מיין סיבה וואס דו רב לעזער, וואס דו רב זירא ביסט נישט מסכים מיט מיר, אבער זאגט רבה איך מוז צוקומען צו מיין סיבה פארוואס זאל רבן גמליאל מסכים זיין אין אזא פאל, פארוואס זאל ער זאגן דו קענסט נאך אלץ טראגן דעם גאנצן שיף אזא פאל, מוז איך זאגן ווייל איך נוץ די ווענט וואס איך האב געהאט דארטן וואס איך בין געווען דארטן בשעת מעשה בקונה שביתה געווען, נוץ איך די ווענט פונעם שיף, און איך זאג אז וואס? אז ס'איז גוטע ווענט ממילא קען איך גיין אין די גאנצע שיף. מה שאין כן רבי יהושע מיט רבי עקיבא האבן געהאלטן ניין, זיי האבן געהאלטן אז וואס ס'וועט נישט העלפן טאמער די מינוט די שיף שטייט, ווענט האסטו נישט, ווייל כדי להבריח, זיי זענען נאר דא צו להבריח מים עשויות, און ממילא אויף אזא פאל האט זיך געקריגט רבי יהושע מיט רבי עקיבא אויף רבן גמליאל מיט רבי אליעזר, און זיי האבן געהאלטן ניין קענסט נאר בלייבן אין דיין ד' אמות. און ממילא זייער גוט, זאגט רבה, ווייל איך קום צו צו דעם נייע סיבה, קען איך זאגן אז דאס איז שמואל וואס שמואל זאגט, הלכה כרבן גמליאל, כאטשיג וואס רבי יהושע מיט רבי עקיבא קריגן זיך, קום איך קומט רבן גמליאל מיט רבי אליעזר, וואס זיי זאגן קענסט יא גיין די גאנצע שיף, פארוואס ווייל איך האב ווענט, און אויף דעם זאגט זייער גוט שמואל, אז הלכה איז טאקע אזוי ווי רבן גמליאל, אז דו האסט טאקע די גאנצע שיף און דו קענסט גיין אויפן גאנצן שיף. זאגט די גמרא, דייקא נמי, איך וועל דיר אויך געבן, מתניתין נמי דייקא, אונזער משנה איז טאקע משמע אזוי אז וואס אזוי ווי רבה האט געלערנט, אז וואס די מינוט ווי לאנג די שיף פארט בעצם נישט דא קיין מחלוקת, יעדער איינער האלט אז דו קענסט גיין אויפן גאנצן שיף אזוי ווי די סיבה פון רב זירא, נאר די מחלוקת איז געווען לגבי ווען די שיף האט זיך אפגעשטעלט, רבי גמליאל מיט רבי אליעזר זיי האבן געהאלטן אז דו קענסט גיין אויפן גאנצן שיף, פארוואס ווייל איך האב מחיצות, און רבי יהושע מיט מיט רבי עקיבא האט געהאלטן ניין דו דארפסט בלייבן אין דיין ד' אמות, פארוואס דבמהלכת לא פליגי, און די משנה איז טאקע אויך משמע אזוי אז ביי בעצם ביי מהלכת איז נישט געווען קיין מחלוקת, פארוואס? ממאי ווייל ווי ווייסטו דאס ווייל מדקתני ווייל אין אונזער משנה שטייט מעשה שבאו מפלדסין זיי קומען פון די שטאט פלדסין והפליגה ספינתן בים די שיף האט זיך ארויסגעלאזט אויפן וואסער רבן גמליאל ורבי אליעזר בן עזריה הלכו את כולה זיי זענען געגאנגען אויפן גאנצן שיף פארוואס אזוי ווי מ'האט מסביר געווען בעצם ווייל ס'האט האסט ביסט זיך קונה א גאנצע צייט נייע ד' אמות ורבי יהושע ורבי עקיבא לא זזו מארבע אמות זיי האבן זיך נישט אפגערוקט פון זייער ד' אמות זענען געבליבן אין זייער ד' אמות פארוואס שרצו להחמיר על עצמן זיי האבן געוואלט זיך מחמיר זיין אויף זיך אזוי האבן שוין דערמאנט ווען מ'האט געלערנט די משנה שרצו איז פשט נישט אז בעצם איז עס אסור בעצם איז עס מותר נאר שרצו זיי האבן געוואלט פארוואס פאסט יעצט זייער גוט די לשון שרצו זאגט די גמרא אזוי אי אמרת בשלמא במהלכת לא פליגי זייער גוט לפי מיך רבה וואס איך האלט אז וואס במהלכת איז בעצם נישט דא קיין מחלוקת, און סיי רבן גמליאל סיי רבי יהושע ביידע האבן געהאלטן בעצם טארסטו גיין אין די גאנצן אין די גאנצע שיף, פארוואס מעג איך גיין אין די גאנצע שיף אזוי ווי מ'האט געלערנט אזוי ווי רב זירא ווייל באקומסט א גאנצע צייט נייע ד' אמות, און ממילא פארשטיי איך זייער גוט, היינו דקתני רצו, פארשטיי איך יעצט פארוואס רבי יהושע מיט רבי עקיבא האבן געזאגט אז זיי ווילן נישט גיין אין די גאנצן פעלד, פארוואס ווייל דילמא עמדה, ווייל אפשר וועט זיך די שיף אפשטעלן, און ממילא טאמער די שיף וואלט זיך אפגעשטעלט און זיי שפירן ווען די שיף שיף שטעלט זיך אפ, קומט דאך אויס אז בעצם אז דעמאלס טאר איך שוין נישט טראגען נאר אין די ד' אמות, פאסט זייער גוט וואס זיי האבן געזאגט אז שרצו להחמיר זיי האבן געוואלט מחמיר זיין כאטשיג באמת טאר איך יא גיין אין די גאנצע שיף, פארוואס ווייל איך למעשה איך קום צו צו די סיבה פון פון רב זירא אז וואס אז איך בין קונה שביתה א גאנצע צייט אזוי ווי א טרעדמיל, נאר דא האבן זיי געוואלט מחמיר זיין אויף זיך פארוואס? ווייל זיי האבן געהאלטן אז אפשר די שיף וועט זיך אפשטעלן און זיי וועלן נישט כאפן. מה שאין כן, טאמער איך לערן אזוי ווי רבי זירא האב איך א פראבלעם. רבי זירא האט געלערנט אז די מחלוקת צווישן רבן גמליאל מיט רבי יהושע איז געווען ווען די שיף איז געפארן. הייסט טאמער די שיף האט זיך אפגעשטעלט וואלט יעדער איינער געהאלטן אז מען טאר נאר האבן די ד' אמות. פארוואס? ווייל דו האסט נישט די סיבה, לאמיר עס רופן די טרעדמיל סיבה. מה שאין כן, און ממילא ווען איז געווען די מחלוקת לפי רב זירא, דאס איז נאר געווען טאמער די שיף איז געפארן, רבן גמליאל האט געהאלטן מיט רבי אליעזר אז וואס, אז למעשה האסט ביסט אזוי ווי א טרעדמיל ממילא קענסטו באקומען גאנצע צייט נייע ד' אמות, און ממילא קענסטו גיין די גאנצע שיף, און רבי יהושע מיט רבי עקיבא זיי האבן זיך געקריגט אויף דעם, און וואס די סיבה איז דארף מען בעצם פארשטיין, און די גמרא רעדט נישט פון דעם, אבער אזוי איז רבי זירא מסביר, און ממילא אויב זאגט רבה לפי רבי זירא אז בעצם אז רבי יהושע מיט רבי עקיבא האבן געהאלטן ביי א שיף וואס פארט אז מען טאר זיך נישט אפשטעלן מען טאר נישט גיין די גאנצע, וואס איז די לשון שרצו זיי האבן געוואלט, וואס הייסט זיי האבן נישט געוואלט, זיי האבן געהאלטן באמת אז מען טאר נישט טראגן און מען טאר נישט גיין אויפן גאנצן שיף, פאסט נישט די לשון שרצו, און ממילא ווען פאסט יא די לשון שרצו? נאר לפי רבה וואס רבה זאגט טאקע אז אויב ס'איז געפארן דעמאלטס בין איך טאקע מסכים אז דו קענסט גיין סיי לפי רבן גמליאל און סיי לפי רבי יהושע קענסטו גיין אויפן גאנצן שיף אזוי ווי די סיבה פון רבי זירא אז דו ביסט אזוי ווי א טרעדמיל ווען איז געווען די מחלוקת דאס דווקא עס האבן זיך אפגעשטעלט רבן גמליאל מיט רבי אליעזר האבן גענוצט די תירוץ פון די ווענט מילא האבן זיי דעמאלטס אויך געהאלטן קענסטו גיין אויפן גאנצן אויפן גאנצן שיף מה שאין כן רבי יהושע מיט רבי עקיבא האבן געהאלטן ניין די ווענט זענען גארנישט ווערט מילא דארפסטו בלייבן דיין ד' אמות פארשטיי איך זייער גוט שרצו זיי האבן געוואלט מחמיר זיין אויף זיך נישט גיין כאטשיג די שיף איז געפארן האבן זיי נישט געוואלט גיין אויפן גאנצן שיף ווייל זיי האבן מורא געהאט אפשר וועט זיך עס אפשטעלן זיי וועלן נישט כאפן. זאגט די גמרא ווייטער אלא אי אמרת פליגי, נאכאמאל די גמרא שמועסט עס פשוט זייער אויס. אי אמרת בשלמא במהלכת לא פליגי, זייער גוט לפי רבה וואס אונז האבן יעצט געזאגט אז זיי קריגן זיך נישט במהלכת בעצם יעדער איינער וואלט געהאלטן אז מען טאר גיין אויפן גאנצן שיף היינו דקתני רצו איז זייער גוט זיי האבן געוואלט מחמיר זיין אויף זיך פארוואס דילמא עמדה ווייל אפשר וועט זיך די שיף אפשטעלן. אלא אי אמרת פליגי נאר אויב ווילסטו מסביר זיין אזוי ווי רב זירא אז די מחלוקת צווישן רבן גמליאל מיט רבי יהושע איז געווען אפילו ווען די שיף איז געפארן, אויב אזוי האי רצו להחמיר, וואס זיי האבן געוואלט מחמיר זיין אויף זיך, איסורא, ס'איז דאך א געהעריגע איסור, מען טאר נישט גיין, לפי רבן גמליאל, לפי רבי יהושע מיט רבי עקיבא טאר מען נישט גיין ווילאנג אפילו די שיף פארט, טאר מען נישט גיין אויפן גאנצן שיף, אויב אזוי פאסט נישט די לשון שרצו, און ממילא זאגט די גמרא איז א גוטע ראיה צו רבה אז וואס אז בעצם די מחלוקת איז געווען ווילאנג די שיף האט זיך אפגעשטעלט, און ווילאנג די שיף איז געפארן בעצם האלט יעדער איינער סיי רבן גמליאל מיט רבי אליעזר און סיי רבי יהושע מיט רבי עקיבא האלטן מ'טאר גיין די גאנצע שיף, נאר רבי יהושע מיט רבי עקיבא האבן געוואלט מחמיר זיין אויף זיך און געזאגט ניין אונז ווילן נישט גיין אויפן גאנצן, פארוואס ווייל אפשר וועט זיך עס אפשטעלן. אמר רב אשי, זאגט רב אשי, מתניתין נמי דייקא איך וועל ברענגען נאך א דיוק אז וואס אזוי ווי רבה, אז בעצם די מחלוקת איז נאר געווען ווען די שיף האט זיך אפגעשטעלט, פארוואס ווייל דייקא ווייל דמתניתין נמי דייקא דקתני, ספינה דומיא דדיר וסהר אין די משנה איז געשטאנען דיר וסהר לעבן ספינה, אזוי ווי איך פארשטיי זאגט די גמרא יעצט מה דיר וסהר דקביעא, אזוי ווי ביי דיר וסהר איז קביעא, אף ספינה נמי דקביעא, אזוי אויך ביי ספינה, איז ווען עס פאסט צו זאגן ווען איז געווען די מחלוקת צווישן זיי, איז געווען ביי קביעות'דיגע זאכן, און מען דארף זען די ראשונים ווייל בעצם די צוויי תירוצים זענען זיך סותר איינס צום צווייטן, איז געווען די מחלוקת ווען עס איז געפארן און דארטן האט זיך פשוט געוואלט מחמיר זיין אדער איז געווען ווען עס האט זיך אפגעשטעלט, אבער פאר דעם דא דארף מען קוקן די ראשונים, און די ראשונים רעדן פון דעם. אבער זאגט ער ס'איז פשוט די זעלבע אזוי ווי ביי דיר וסהר זעה איך געווען די מחלוקת, ממילא איז זייער גוט אז די משנה ברענגט מיך א מעשה פון די שיף וואס דארטן געווען איז ענליכע מעשה ווי ביי די דיר וסהר, און ממילא דארטן איז אויך געווען א מחלוקת, און וועגן דעם פאסט זייער גוט, מ'האט געהאט א מחלוקת פון א דיר וסהר וואס איז א שטייעדיגע זאך, אויף דעם ברענגסטו א מעשה וואס איז אויך שטייעדיג, און איי די צוויי תירוצים זענען זיך סותר דארף מען זען די ראשונים. זאגט די גמרא יעצט, די גמרא ענדיגט צו די גאנצע מהלך וואס איז למעשה געבליבן, אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי הלכתא כרבן גמליאל בספינה, די הלכה איז אזוי ווי רבן גמליאל בספינה אז מען קען גיין אויפן גאנצן שיף. זאגט די גמרא אזוי, הלכתא מכלל דפליגי, דו זאגסט מיר יעצט הלכתא, איך זעה אז איינער קריגט זיך, לכאורה אונז האבן קיינער נישט געזען אז איינער קריגט זיך, מ'האט געזען רב האט מסכים געווען אזוי ווי שמואל, שמואל, רב מיט שמואל ביידע מסכים, ס'הייסט זיי רב האט גערעדט אזוי ווי רבן גמליאל, שמואל האט געזאגט אזוי ווי רבן גמליאל, וואס הייסט הלכתא, ווער ווער איז געווען דא בכלל א בר פלוגתא? זאגט די גמרא אין, יא ס'איז יא געווען, פארוואס? והתניא אונז האבן געלערנט חנניה בן אחי רבי יהושע חנניה די נעפיו פון רבי יהושע האט געזאגט אומר כל אותו היום ישבו ודנו בדבר הלכה, די גאנצן טאג האט זיך רבן גמליאל מיט רבי יהושע זיך געקלערט וואס איז די הלכה מעג מען יא גיין אויפן גאנצן שיף מעג מען נישט גיין אויפן גאנצן שיף זיי האבן זיך אריינגעקלערט אין דעם ס'נישט געווען אזוי פשוט אמש ווען עס קומט ביינאכט הכריע אחי אבא האט מיין פעטער רבי יהושע האט זיך מחליט געווען און איז אנגעקומען צו די מסקנא הלכה כרבן גמליאל בספינה אז אפילו ער האט מסכים געווען אז וואס אז בעצם די הלכה איז אזוי ווי רבן גמליאל לגבי א ספינה און ווילאנג די שיף פארט קענסטו גיין אויפן גאנצן שיף. והלכה כרבי עקיבא, בדיר וסהר, די גמרא ענדיגט צו אז לגבי ביי דיר וסהר, ווען א מענטש איז אריינגעלייגט געווארן דארטן בעל כרחו איז די הלכה אזוי ווי רבי עקיבא, אז וואס דו האסט נאר דיין ד' אמות און דו קענסט זיך נישט דרייען אין די גאנצע דיר וסהר. זאגט די גמרא ווייטער, בעי רב חנינא האט רב חנינא געפרעגט א שאלה יש תחומין למעלה מעשרה אדער אין תחומין למעלה מעשרה, איז דא א תחום שבת למעלה מעשרה, אדער ניין זאג איך ס'נישט דא א תחום שבת למעלה מעשרה, ס'הייסט אזוי ווי איך זעה ביי למשל ביי רשות הרבים די מינוט וואס איך קום העכער ווי צען טפחים טוישט זיך עס די רשות, און ממילא פרעגט די גמרא ווען א מענטש איז העכער צען טפחים איז דא דארטן א דין תחום שבת הייסט דאז איט עפליי טו הים אדער זאג איך ניין ער האט נישט קונה שביתה געווען דארט אויב איז נישט דא קיין תחום שבת איז נישט דא די דינים לגבי תחום שבת דארטן דאס איז די גמרא'ס שאלה דארטן זאגט די גמרא עמוד גבוה עשרה ורחב ארבעה לא תיבעי לך. אויב האסטו א פלעטפארם וואס איז הויעך צען טפחים ס'איז ברייט פיר טפחים ס'הייסט ס'איז באקוועם צו גיין דארטן, דאס איז נישט קיין שאלה דארעא סמיכתא היא אז וואס דאס איז א חלק פון די ערד און ממילא זאג איך אז וואס אז דארטן אוודאי קענסטו גיין דאס איז נישט קיין שום שאלה נישט. נאר וואס, ווי איז די שאלה כי תיבעי לך בעמוד גבוה עשרה ואינו רחב ארבעה, האסט א פלעטפארם וואס איז הויעך צען אבער ס'איז נישט ברייט פיר טפחים, און ממילא דאס איז שוין נישט קיין באקוועמע פלאץ צו גיין, און ממילא דא איז די שאלה. אי נמי דקאזיל בקפיצה וואס אז ער שפרינגט, הייסט ער גייט מיט רש"י זאגט מיט א שם, ער נוצט עפעס א שם, א נאמען פונעם באשעפער וואס מיט דעם קען ער שפרינגען מיט דעם קען ער פליען, און ממילא די שאלה איז, איז אזא מענטש א חלק פון תחום שבת, און ממילא דארף ער אכטונג געבן אויפן דינים, אדער זאג איך ניין, העכער ווי צען טפחים נישט דא קיין דיני תחומין. זאגט די גמרא לישנא אחרינא אדער נאך עפעס א וועג, בספינה אז דו האסט א שיף, א שיף איז דאך פארט דאך העכער ווי ס'פארט אויפן וואסער, די דיסטענס צווישן די וואסער מיט די ערד איז דאך אוודאי מער ווי צען טפחים, און ממילא ווייטער אפשר האט א שיף נישט דא קיין תחום שבת אויף דעם. מאי וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא אמר רב אושעיא, תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון אונזערע משנה, מעשה שבאו פלדסין זענען געקומען פון פלדסין, והפליגה ספינתו בים, די שיף איז ארויסגעגאנגען אויפן וואסער און ס'איז ארויסגעגאנגען פון תחום שבת, איז געווען די גאנצע קלער, מעג איך יא גיין די גאנצע שיף, מעג איך נישט גיין די גאנצע שיף, אבער זעהט זיך על כל פנים אז די שיף איז געווען העכער ווי צען טפחים פון די ערד, און למעשה האבן זיי מורא געהאט וועגן תחום שבת, זעהסט דאך קלאר אז די דיני הלכות תחומין אוודאי איז געווען געווען שכיח צו זיי, אוודאי האבן זיי געדארפט אכטונג געבן פון דעם. איז אי אמרת בשלמא זייער גוט, די גמרא פירט עס אויס, די גמרא זאגט אזוי, אי אמרת בשלמא יש תחומין, אויב זאגסטו טאקע אז ס'דא די דיני תחומין, משום הכי רצו, וועגן דעם פארשטיי איך זייער גוט אז זיי האבן געוואלט מחמיר זיין אויף זיך, אז רבי יהושע מיט רבי עקיבא זיי האבן אזוי אכטונג געגעבן פון יעדע פרט אין הלכה, האבן זיי געזאגט ס'איז דאך דא תחומין, און ממילא לאמיר מחמיר זיין וואס מער מ'קען, אלא אי אמרת אין תחומין, אבער אויב וועסטו זאגן אז וואס למעלה מעשרה נישט דא קיין דיני תחומין, אמאי רצו, וואס האבן זיי געוואלט בכלל מחמיר זיין אויף דיך? ס'איז נישטא קיין הלכות תחומין דארטן העכער צען טפחים, אלא מאי דאך א ראיה אז וואס ס'איז יא דא. ממילא האסטו דאך געהאט א שאלה איז דא הלכות תחומין העכער ווי צען צו נישט, זאג איך אוודאי ס'איז יא דא. זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין ראיה, פארוואס כדאמר רבא במהלכת ברקק מ'רעדט דא אז וואס ס'איז געווען זייער שעלאו וואטער, און מילא די שיף איז בעצם געווען אין די צען טפחים, און מילא האבן זיי געהאט א קלער צו מ'דארף מען יא אכטונג געבן מ'דארף נישט אכטונג געבן, און רבי יהושע מיט רבי עקיבא זיי האבן געוואלט גאר זייער רצו זיי האבן נאך געוואלט מחמיר זיין אויף זיך. הכא נמי במהלכת ברקק, דאס איז געווען די מעשה אין אונזער משנה, עס איז געווען זייער שעלאו וואטער, מילא פון דא ברענגט מען נישט קיין ראיה. זאגט די גמרא נאך א פאל, כ'וועל ברענגען נאך א ראיה, תא שמע פעם אחת לא נכנסו לנמל עד שחשיכה, די צווייטע פאל אין די משנה, די משנה ברענגט די מעשה, און ברענגט די משנה האט, די מעשה האט צוויי חלקים, די ערשטע ווען זיי געווען אינדרויסן, שפעטער ווען זיי זענען צוריק אריינגעקומען, האבן זיי געפרעגט זענען מיר געווען אין די תחום שבת פאר שבת איז אריינגעקומען צו נישט, האט רבי גמליאל געזאגט יא, כ'האב געקוקט און כ'האב געזען אז אונז זעמיר געווען. אי אמרת בשלמא יש תחומין שפיר, אויב וועסטו זאגן אז וואס יש תחומין, מילא פארשטיי איך זייער גוט, האבן זיי מורא געהאט, מ'איז יא געווען תחום שבת נישט תחום שבת, און ממילא זייער גוט פארשטיי איך וואס זיי האבן געפרעגט. אלא אי אמרת אין תחומין. אויב וועסטו זאגן אז וואס למעלה מעשרה איז נישט דא קיין תחומין, אויב אזוי כי לא היינו בתוך התחום מאי הוי, וואס גייט דיך אן צו איז יא געווען צו די שיף איז געווען יא אריין אין די תחום שבת נישט געווען ס'איז דאך מילא העכער ווי עשרה טפחים און מילא קיין דיני תחומין נישט דא דארטן. אמר רבא זאגט רבא במהלכת ברקק ווייטער מ'רעדט דארטן אז וואס איז געווען מהלכת ברקק ס'איז געווען דארטן אין א שעלאו וואטער ממילא האבן זיי געהאט האבן זיי געדארפט אכטונג געבן אויף עירובין, הייסט צו ברענגען א ראיה צו ס'איז יא יש עירובין צו נישט, פון דארט קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל מ'קען זאגן אז ס'איז געווען אין שעלאו וואטער. וויל די גמרא ברענגען נאך א ראיה, תא שמע כ'וועל ברענגען נאך א ראיה, הני שב שמעתתא די זיבן מימרות, און די מפרשים זאגן אז ס'איז הלכות טריפות וואס מ'האט נישט געוואלט שרייבן נאר מ'האט עס געזאגט בעל פה איינער פון צווייטן, דאמריתהו בצפרא בשבתא קמיה דרב חסדא בסורא, אינדערפרי שבת אינדערפרי האט מען געזאגט די הלכות צו רב חסדא אין סורא, והדר פניין ביינאכט בשבתא, ס'הייסט שלש סעודות צייט קמיה דרבא בפומבדיתא, האט מען עס געזאגט פאר רבא צו אין פומבדיתא, און אוודאי די דיסטענס פון סורא ביז פומבדיתא איז געווען אסאך מער ווי די תחום שבת. ומאן אמרינהו ווער האט געזאגט די הלכות? לאו אליהו אמרינהו, ווער האט עס געזאגט? לכאו' איז געווען מסתמא ווער ווער האט געקענט גיין אזא זאך? לכאו' איז געווען אליהו הנביא, זעה איך דאך אז וואס? אליהו הנביא גייט דאך העכער ווי צען, און מילא ער איז נישט קיין חלק פון תחום שבת, האסט א ראיה אז למעלה מעשרה איז נישטא קיין הלכות תחומין. אלמא אין תחומין למעלה מעשרה, זאגט די גמרא לא, ניין, דילמא יוסף שידא אמרינהו, ס'קען זיין אז ס'געווען יוסף שידא, די מפרשים זאגן ס'האט צוויי פשטים, אדער א מענטש האט מ'האט אים גערופן יוסף שידא ער האט נישט געהאלטן הלכות שבת האט מען גערופן יוסף שידא, און ער איז פשוט געגאנגען טאקע ארויס פון תחום אבער בעצם אוודאי טאר מען נישט גיין, אדער זאג איך ניין ס'איז געווען א שד, וואס איז געווען יוסף, ער האט געהייסן יוסף וואס ער איז געגאנגען מילא א שד דאך נישט קיין חלק פון הלכות שבת האט נישט די הלכות, און מילא ער איז געווען דער וואס איז געגאנגען איבערזאגן די הלכות צו רבא אין פומבדיתא.